Txij li thaum tus txiv neej daum no los yuav tus niam nas dab ntxaug dawb nyob rau hauv lub hav zoov no, ces tus niam nas dab ntxaug dawb nws thiaj li kom tus txiv neej daum los yog tus tub hluas daum no los yog nws tus txiv daum no nyob twj ywm hauv tsev xwb. Vim rau qhov tias nws los kuj ntshai tsam ib me pliag tus txiv neej daum no niaj hnub mus, ces nws tej khawv koob ho yuav hawm tag, ces nws ho yuav rov qab nco txog lub neej saum yaj ceeb no, ces nws mus mus nws ho yuav tsis los thiab. Tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li tias, Me koj txiv, tej hav zoov no mas muaj muaj dab muaj muaj tsov na, mas koj tsis nyob swm ces koj tsis paub ces koj nyob twj ywm hauv tsev os, es cia kuv mus nrhiav tau li cas ces wb noj li ntawd xwb. Ces tus txiv neej daum no los nws tsis nco qab dab tsi lawm, nws thiaj li tias, Ua li los tau os koj niam. Ces txhua txhua hnub ces tus niam nas dab ntxaug dawb no nws thiaj li tawm mus yos khoom txhij toob puas yam, yam nws noj ces nws kuj noj tom hav zoov tsau plab no mam los. Nws kuj nrhiav tau tej yam uas nws tus txiv nyiam noj coj los rau nws tus txiv noj thiab. Txawm muaj ib hnub ces tus niam nas dab ntxaug dawb txawm mus txog rau ntawm ib lub niag zoov loj tsawv tsawv, ua ciav nws txawm pom ob txiv tub daum. Tus tub mas muaj hnub nyoog thaj tsam ntshe xya yim xyoo ntawd ntag. Ces nkawd txawm tuaj rau hauv lub hav zoov no lawm. Tus niam nas dab ntxaug dawb nws thiaj li zoo zoo siab thiab tias, Ub, tau ntev kawg no lawm uas kuv tsis tau noj nqaij neeg. Ub, hnub no mas tej zaum kuv yuav tsau plab xwb xwb li ntag lauj. Ces tus niam nas dab ntxaug dawb twb tos tos twb tsaus tsaus ntuj lawm. Thaum no ces ob txiv tub daum no txawm tuaj pw rau hauv lub hav zoov no. Tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li mus muab ob txiv tub daum no tom noj rau hauv lub hav zoov no lawm. Nyob rau puag tom tus txiv neej daum uas yog tus niam nas dab ntxaug dawb thiab nws tus txiv no lub tsev, ces ua ciav nws tus txiv twb tos tos ib hmo no los ua cas tsis pom nws tus poj niam los li. Thaum no ces nws thiaj li xav tias, Ub, ntshe kuv tus poj niam mus ntev ntev no ntshe nws muaj teeb meem lawm los yog li cas li lauj. Thaum no ces nws twb txhawj txhawj txog nws tus poj niam heev li. Twb kaj ntug ntawd ces nws tus poj niam mas khiav khiav los thiab nqa tau ib daim nyuag nqaij los. Ces nws tus poj niam thiaj li hais rau nws tus txiv neej daum no tias, Ub, me koj txiv, kuv mus ib hmo no ntshe koj twb tos tos kuv lawm pob. Koj niam, kuv tos tos koj lawm thiab. Koj mus dab tsi ua cas koj yuav mus ib hmo no li? Koj txiv, nag hmo kuv mus, kuv mus tom tau ib tug npua teb, kuv tseem mus noj nqaij npua teb lawm, kuv nqa daim no los rau koj, koj noj nyoos tau los noj, koj noj nyoos tsis tau ces muab ci rau koj noj, kuv sab sab li kuv yuav pw.